Saya yakin kalian sudah dengar berita tentang B-2 Spirit, tapi apa sih yang bikin pesawat ini tak terhentikan? Yuk, kita bedah legendanya dalam 60 detik. Ini dia Northrop Grumman B-2 Spirit, sebuah mahakarya teknologi siluman. Desain sayap terbangnya bukan cuma buat gaya-gayaan. Bentuknya yang mirip kelelawar itu dirancang untuk memantulkan gelombang radar, bikin pesawat ini hampir tidak terlihat oleh musuh. Di balik kulitnya yang mulus dan gelap, B-2 bisa membawa bom nuklir konvensional, terbang jauh melintasi dunia dalam satu kali penerbangan, berkat pengisian bahan bakar di udara. Dengan avionik canggih dan profil senyapnya, B-2 dibuat untuk menyelinap melewati pertahanan, menyerang sebelum ada yang tahu keberadaannya, dan menghilang di kegelapan malam. Hanya 21 pesawat yang pernah dibuat, dan setiap unitnya berharga lebih dari $1 miliar. Itu kalian lihat, B-2 terbang melintasi langit saat matahari terbenam. Ingatlah, ini bukan sekadar pesawat, ini adalah simbol pamungkas kekuatan udara.